Haino, tini sengnukai manuka. Sini tipra bazaro, tamo tamo manto. Bebag no manto go, tamo nini muya untung, tai kakulo untung, tai nini thaling mikun untung. Bebag no manto kino tongo, tai lebut, tai kakulo, kangrong, pasok kulay, tai sekap nimi kumubo, sini tipra romo kalai phalai tongo. O bazar ni mung ungka kumtia. Haino hai oro phalai jawo aw busuk phalai man maya abo to ang sungjai kya hai pano belai no tong thoto tai tobo tong thogu no hai di seng haino hai tai kaisa kumlung bazar no nai lai wan sini kumlung bazaro man thogo jajang nai nini chicken handi tai shamin haino sini tipra sarong no senamai tai songai phalai no tongo aw bebag no man thogo je o channel tai nai tongnai joto no o bazar nai na musungkhe o channel ni bisingte korungai mano hayake sini khumlang bazar belai no nai thok tai tong thotok tai nini tawan handi tai shohor handi abo phano pailiya aste aste tai bo tong thotok sa thotok tai bo kaham samung nung tai man thok nai no man thok nai hayake ba sini bushabutui hayake ba sini bushabutui ni jorawo omo haino tawan no ungui no thangsong nai tabo bo tawan no ungui tongo bebag no man thogo nini phantok handi nini photol handi nini tomato handi nini mosobilati handi nini kopi handi bebag no sini kumulung bazaro man thogoi no tongo nini akran handi tai berma handi nai thotok nu thotok omo hai sini kumulung hati bazaro dungmale hati bazaro tai thasum kumu tai bebag no man thogoi no tongo sini josu tamo sana musu thasa thani kok sai kharanani musu jago kini khokte sing khanai ani kami gyoro no gana ono sini kumulung hati bazaro bebag no man thogo nini sakumra bosho tai kakmu tai thaipung busilu tai muyaro man thogo no man thogo jara muya masaya ungui tongna sini kumulung hati bazaro phai mano tai janani bagai painani bagai phai mano tabuk to muya man thoga apano keji ashite ka khai borok phalai tongo aw dai bono go sang kham ka skam orai bulai tini busrok bikri khlai kya sini dumai ini asik bazar hamdalia na bazar hamdalia wa bo wati bela kami kami ke hamba Arabani mau selesai. bebag no man thogo tai
Hambai. Chini Dummo Hato Manto Hinato Belai no tong thotok nai thotok Tai phalmung halai sini tipra saromo phal Busrok phal tahu kakumo. Iko boy jamo. Busrok ni phal gatine. Angna puja je phal ko. Kur deka. Shoi chara jang. Pada hanya bela. Wa wa te ingka ba.